Haleluya. Zwino nṋe thi ngo ḓela hayo lini o ṱanzwa dzimpfo na mini u nga ḓivha ndele wa ṱanzwa mpfo wa ita zwoṱhe mara hafha a sa tshimbila hanefha a zwi nga iti. Haleluya. Ene u khou tou takuwa hafha a tshi khou yela munna wawe hangei hangei hune a khou ya hone. Havha vhaṅwe vhathu u khou ḓi vha yela ndi zwone mara tshihuluhulu tshi no khou mu takusa hafha muḓini ndi tshithu tshithihi fhedzi tshine a khou tshi yela ndi houḽa munna wawe. Hafhaḽa vhurukhuni he ambara hu na tshithu tshine ene a khou tshi takutshela tshi ri ene afha tshiṅwe na tshiṅwe ya tshi wana ha vhone o ambara o naka a vhofha na dugu a naka zwi amba uri zwoṱhe zwi u a zwi wana hafha. Mafhungo ane a khou a yela ndi hayo ane nda khou nyaga u mu vhudza one ane a swika a sa ita u ḓo vhuya muḓini. Ende nṋe ro tou takuwa na nṋe ro sia vhathu vhashu vho funa ri khou ita hezwo zwithu ra vha sia ra ri ḓe ri vhudze ene ene a mbo ḓi swika a sa zwi itise zwone a mbo ḓi vhuya hafha vhege mbili o maliwa apfi ha tsha tenda ha tsha tenda o yela mini ene u khou ro tou funiwa maṱo awe ayo na ningo na mulomo a hu ngo tou ṱoḓiwa zwithu zwinzhi zwinzhi khaye hu na tshithu tsho ṱoḓiwaho. Zwino hoyo munna wawe a ndi ḓo thoma hanefho a mu fare zwavhuḓi hangeini u khou yela munna wawe a mu fare zwavhuḓi a mu ṱhonifhe. Hangeini kha Vhaefesa 5 verse 22 i ri munna ndi ṱhoho ya ndi ṱhoho ya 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 musadzi vhunga ene munnai ṱhoho yawe i Kristo. Zwino houḽa munna kha yo mu fara zwavhuḓi ri songo wana u vhilingana thi zwa zwino soko ḓi ambarela zwiṅwe na zwiṅwe kana tsho kuvhiwa kana a tshi ngo kuvhiwa ya ḓi ambarela thi u ya tea mara hoyu ndi ene ane a khou yo mu vhilinganyulula wa wana o soko ambara ḽiṅwe ḽihembe vho ḽi songo ḽo soko nyana ho ḽi nonga ḽo bva musiameloni ḽi nga ḽo thoma ḽa siameliwa madepe ḽi tshi vuwa ḽa muthu a nga ambara ene a hone ndi ene ane a khou tea u mu vhilinganyulula a mu metsha a mu ambadza zwavhuḓi a mu rengela na zwikendi hezwi zwa nga ngomu. Vhafumakadzi ri na maṱudzi zwone henezwi zwine zwa vha zwi khou ambiwa hanefha zwa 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 zwo sa dzhenisa panty liner vhone vha ḓo kuvha mutambi u bva hangei mutambi wa guma hangei nga dzo swaho dzoṱhe nga fhasi munna k nga fhasi i khou pfundulisa thundu vhone na musi vha pfha wa vharengi. Zwino ndi khou vhudza ene a mu wana a sa ḓi rengeli ndi mushumo wawe ene wo ri a ḓi rengele zwikhendakhendana. Vhaṅwe vhanna na musi vha muthu a songo ambaraho hetshiḽa tshithu a swika a dzula kha tshidulo arali vha ḓo wana uri hia haḽa mabisi o rila fhaṱa ngori ha ngo puteliwa mara a khou funa u puteliwa a fara hu ene o rengaho arali a sina ndavha nazwo ene o ḓipfa ane a tshi khou kuvha mutambi wa bva ngei wa guma ngei lu munna luludzi lu khou vhonala hafha fhedzi uri vha na ḽastiki vho khunduni nga hafha hu sina tshithu u khou funa uyo muṱhogomela a ṱhogomela na sokisi dza munna wawe munna a songo ṱuwa nga sokisi dzi sa fani mushumoni dzi gai sogisi dzi hanefho u khou ralo bva na magona anga a kholomo o lindela u vuwa ḽa u khou tou teledza a dzula o vhofha sokisi dza vhofhiwa nga mbili mbili dzi a xelana mara dzi ḓo xelana ngori dzo sokou vheiwa hanefho. Houḽa munna na ndavha a tshi ri ndi a dzula vho kha tshidulo vhurukhu vhu tshi gonya sogisi ndi tswuku na tshena mara mufumakadzi wone u khou ambara nadzo zwi amba uri kha muṱhogomele ha tsha tamba panini hafhaḽa tshiṱangani heiḽa mabete a lala a tshi itela zwiṅwe a ya tamba haningei a tshi ḽa vhuswa u khou tea u tambedziwa nga ene a faredza na vhuswa nga ṱirei a tshi ofha muthu wawe ngori hezwi zwine nda khou nyaga u mu vhudza zwi ṱoḓa vhathu vho ḽaho vha fura a thi sokori a vha itisi zwone ndi sa biki fhafha na kha riṋe ngori thi vha ri avha munna vha songo bora ano maḓuvha vha ri so bora vha songo fura vha fura u thoma vha fura tshitokofela tsha kona u tamba ro fura roṱhe. Zwino munna u khou ya ṱhogomeliwa hoyo a songo sumbedzwa dzhusi na vhurotho zwi hanefho ḓuvha na ḓuvha ndi dzhusi na vhurotho hanefho mara ene u ḓo lavhelela kha haya mafhungo ngori thi a thetshela u ḓo tou a ṱoḓa ee mara a thi a ṱoḓa u khou funa u vha ho furiwa. Ndi khou fhira kha hayo a munna ndi khou dzhena tshoṱhe kamarani khou ṱoḓiwa kamara yo nakaho ya i khou ambiwa hafha nga vho Nḓou ya i tshintshiwe malagani hangei kamarani ndi ḓo shumisa mbete hetshi hetshi ndi ṱafula i ḓo shuma sa mbete heyi hangei kamarani hu na mbete wa munna na musadzi. Zwino ndi ḓo mu vhudza nga bese uri ngori ḽo kovhela ndi tou i amba kha ri ye hangeini kha mirero 5 u thoma kha 15 i ri munna nga a nwe maḓi a tshisima tshawe. Haleluya. Amen. Tshisima tshine tsha khou ambiwa si zwiṅwe tshisima tshine khou ambiwa ndi hanefha. Zwino hetshi tshisima vhathu thi ri vha zwi ḓivha zwisima zwine ra ka khazwo maḓi vha ya wana tshi na madzhesi vha ya wana tshi na hololo ndi musi tshi sa khou itiwa mini tshi sa kiḽiniwi. Zwino tshisima tsha vhuya tsha vha na madzhesi u vhona unga mvula yone anga dzhena ene a tshi o sala tshi swika tshisimani u ḓo vho tou itisa hani afha u ḓo vha a songo tshinyalelwa. A nga wana zwithu zwoṱhe hezwi zwi khou phopha nga haḽa maḓi musi a tshi khou dzhena hafhaḽa tshisimani. Zwino tshisima tshi a fhungudziwa madzhesi uri hu vhonale nḓila ya musi ri tshi nyaga u dzhena u nwa maḓi. Ende nga ngomu tshisimani hololo i ya bvisiwa, i ya kapiwa. Maḓi a hone a wanala a tshi nga lutshele o tshena o tou rali. Zwi khou amba uri muthu ndi a tamba, ndi a dzhena maḓini, nda tamba nda ḓifhedzedza. A thi tambi ngo kopotola nga tshisibe, ndi tshi tovota nga tshisibe, ndi tamba nga maḓi a no rothola. Nda tamba nga maḓi o no dudela, ndi funa u ṱukisa hafha nga maḓi a no rothola uri hu dzule ho ita zwavhuḓi. Ngori u ḓo pfa munna ḽiṅwe ḓuvha o no takalesa no no lwa vho mu vhudza maṅwe mafhungo a si one. Ndi khou fhira afho kha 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 he, ndi khou fhirela kha Vhakorintha ya u thoma. Vhakorintha ya u thoma verse 7 i tshi thoma hafhaḽa kha 2 i ri munna nga avhe na musadzi wawe na musadzi avhe na munna wawe. Musadzi ha vhusi musadzi a fhe munna zwo re zwawe na musadzi a ḓi ralo vho munna. Musadzi ha vhusi muvhili wawe ene muṋe u vhuswa nga munna na munna zwo ralo. Zwi amba uri hoyu muvhili wawe ene ḓuvha ḽine a swika hangei muḓini, ḓuvha ḽeḽo ḽa mutshato ha tsha u vhusa. Tshiṅwe na tshiṅwe tshawe a u tshena tshine a kha ḓi tshi vhusa. Zwoṱhe muvhili hoyu hu khou saliwa muthu o tou ṱhura sheleni hu si na upfhi kha vha dzime ḽivhone. Ngori thi ri hu na khakhathi nga maanḓa hafha fhethu. Kha vha thome vha dzime ḽivhone, a hu dzimiwi ḽivhone kha arali hu ḓithu ḽi no khou fhisa ḽi no khou ḓa kha ini. A ri thomi ra dzima ḽivhone, ri zwi ita na ḽivhone ḽi hone. Ndo ri ndi khou amba nga kamara yo nakaho i na makhetheni a sa vhonadzi we vhafumakadzi. Hu na khakhathi vhane vha tshi imisa mulenzhe vhane bva vha khou vhona uri ndi yone milenzhe yo ima tshi khou tamba. Ri ṱoḓa makhetheni o dzikaho ane na musi murunzi u tshi ilevu arali haya masekenei nṋe ndo tou a vhea nga mavhili uri ndi songo vhuya nda vhonala nga hafhaḽa neibara. Nda vho ḓo pfa zwi tshi ntshonisa uri yo ndo vhona ha vhuya vhuya tou pfhi ndo vhona murunzi wavho vhone a vha nga vha humbula maṅwe vha ḓo mbo ḓi ri ndo imisa milenzhe. Zwino makhetheni kha vhe o dzikaho na malagane a vhe o kuvhiwaho, kamara kha i takadze, tshemba vho i bve uri kamara i kunge. Tshemba vhone vho sia i kamarani vha khou pfa iyo kamara i khou nukhelela vhone zwino vha tshi swika kamara i khou phuḓela. Na muṅwe muthu a nga si vhe a humbula uri ndi yo dzhena kamarani nda awela na musi nga masiari. Zwino khou kiḽina kamara yawe ene a bvise tshemba dzawe. Arali ni ri hu na ho tambela zwi amba uri ri ḓo tamba haningei, hu si na ho tambela ri ḓo tamba hafha nga ngomu. No tamba noṱhe ni ya tamba noṱhe ni tshi huṱana, hu ya huṱaniwa hangei. A si mafhungo o ḓo bva nda vhidzelela mukegulu hangei ndi na muthu wanga ane a ḓo kona u nkuṱa. Thi ri uḽa muthu u khou yo mbonela hoṱhe, u khou vhoneliwa hoṱhe ene o tou bvula o sala sheleni. Na haya mavhudzi ane nda ri a bve a songo sokou hula a ri ndi na mavhudzi mahulu nga maanḓa a lukiwa, ha lukiwi a khou funa u tou tsa. Nahone ḓuvha ḽa munyanya tshi tou pfhi ndi matshelo kana ndi mbva matshelo a mbo ḓi upu zwithu zwawe a tou ṱuwa o tou ri sheleni zwavhuḓi uri havhaḽa muthu vha vhone thundu dzavho dzi khagala. Vha khou ṱoḓa thundu dzavho fhedzi khae a vha ṱoḓi zwinzhi. Ri khou yo dzhena kamarani ya vhathu vhavhili vha songo ambara. Kha iḽa kamara kana ri tamba nga ngomu, thi ndi khou amba nga u tamba afha kana hu tamba muṅwe muṅwe a sathu tamba zwi bva kha vheiwe. Mara ndi tshi nyaga u itela uri muthu wanga a ṱavhanye u nyanyuwa ri nṋe ndi khou tamba a thi tsha vhuya ndo kanyela tshithu. Ndi tshi vhuya ḓo eḓela ndi vhuya ndo tou rali ndi tshi ya na fhaḽa zwivhonini zwavhuḓi tshi ḓola na mapfura aḽa vha khou vho ḓi ḓa na miṱa fhaḽa mbeteni vha na zwine vha khou ṱalela uri u khou ḓa nazwo. Tshi ḓola na mapfura tshi ḓola na mapfura. Hezwi ndi tshi khou ḓola mapfura havhaḽani hezwi vho no vha redi vho eḓela hangei mbeteni havha muthu wavho havha vha hafha fhasi vha ḓo vha vha khou vha tshi khou dzia. Hezwi vha tshi dzia a si mafhungo o sokou swika mbeteni we ra mbo ḓi thoma u sokou dzhena fhasi dzhena fhasi dzhena fhasi. Ri a ḓi ṋea tshifhinga hafha a ḓi ṋea tshifhinga a thi o vha pfa vha badzhete a to ḓi ṋea tshifhinga tsho ri zwino ndi khou nyaga u dzhena khazwo. Nahone a ri a tshi shona na ṱhoni dzi vhe dzo ṱuwa ngori hangei a u shoniwi, a hu na zwo shona. A swike musidzana a mu tambise, wa tambisiwa hoṱhe na ene u khou tambiswa na maḓamu haya farwa na hanefha a farwa hafha a nga ḓi wana na nyago mama a tshi mama na hanefha a hu no pfhi vha khou nyaga u tou mama hafha. Hai, vha tendeliwa vha ita zwine vha khou nyaga u ita zwone. A mu tambise na ene a tshi khou a dzhene khazwo. Hezwi ene a tshi khou mu tambisa na ene houḽa a khou mu tambisa zwi ita uri ene u vha na luṅwe luluḓi. Holuya luluḓi hezwi ni khou tambisana lu ḓo vha lu tshi khou ḓa. Hezwi lu tshi khou ḓa havhaḽa vha musanda a vha nga dzuli vha grostina ṅwananga, u ḓo vha wana vha grostina vho sokou foko foko foko, mara a to vha fara luthihi a ri e u ḓo wana vha tshi ratha ngori vha khou tou ṱoḓa fhedzi u kwamiwa. Zwino hezwi vho ri ratha na ene ono vha right zwavhuḓi, ni a kona o ḓa hafha mbeteni wa vhathu vhavhili. Zwino hafha mbeteni hu na khakhathi, hu na vhafumakadzi na vhahulu vha no shavha u lala, vha eḓela hafha magumoni a mbete. Havhaḽa muthu a tshi tou thoma ri kha vha ime, ndi khou thoma, ndi khou wa, ndi khou wa. A huna mafhungo a si uri vha khou wa, mafhungo ndi uri vhone vha khou shavha nnḓu. Zwino ndi eḓela hafha vhukati hafha, ndi eḓela vhukati ha mbete. Ri dzhia thavhula yashu u itela thavhula, ri khou itela uri riṋe vhahulwane a ri tsha dzela, thi ri vho zwi ḓivha zwitaela uri zwi itiswa hani, a ri nga iteli dzi tshika. Ri khou itela uri hezwi no eḓela hafha, hezwi ni tshi ḓo ita mataela a hone, na musi zwa mesa izwi songo ḓa hafha kha malagani, a ḓi eḓelela hanefha vhukati na muthu wawe fhaḽa nḓuni. Noṱhe ni fhedzi no no vha ready noṱhe, khou shavha uri a sa vha ready a sokou swika a gonyiwa hafha, u ḓo vuwa o khakhambukana tswara dzoṱhe. Ari a tshi vho tshimbila nga matsheloni a tshi yo swiela a sokou ra vho mazwale vha vho mangala uri matsina nḓuni zwo fhedzisa hani, a to sa zwi tshimbidzisa zwone. Zwino a songo tenda u sokou zwikiṱiwa. Thi nṋe ndi khou amba zwino khou tou ndzhina ndi zwori munna wa hone haho afha fhethu ende a hu khou rekhodiwa, o vha a tshi ḓo mu pfisa ngo rekhoda habe zwa ṅwala zwi a zwi itisa vha khou rekhoda. Naho munna o funa u vhudzwa mafhungo uri a u dzheniwi na vhurukhu na bannda mbeteni, na musi vho tou vhuya vho ḽesa kana vho wana zwo vha takadzesaho nnḓa mbeteni a ri tambeli hone hafha muḓini haya. Ri bula zwiambaro ra sala ri sheleni, vha fariwa hoṱhe na hanefho fhasi wa fariwa, vha songo ri u khou nyita mini. Na musi arali vho kwata vhone kha vha vhofholowe, wa fara hune a khou nyaga u fara. Khezwiḽa hafhaḽa mbeteni ndi wa vhathu vhavhili vho khinaho na nnḓu yavho, ngori hu na vha no nyaga u thetshelesa. Ndi khinele nnḓu ya vhewe vhananga, ngori hu na vha no sokou phamula phamula, vha ḓo vha vha khou ṱoḓani haningei ngori swigiri dzula khishini. A phamu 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 na vha tshi ri phamu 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 a ri vho ḓowela, ni vha vulele vha vhone mabunyu matshelo a vha nga dovhi, ngori a hu na swigiri hangeini, ndi ya vhathu vhavhili vho ya no khou eḓela. A mbo ḓi ḓa eḓele hafha vhukati ha thavhula, a tshi eḓela vhukati ha thavhula ho no ḓo ḓa nga nṱha, u khou swika eḓela ra ndi ḓo mu vhudza hezwi zwiṅwe ni ḓo tou gudisana, zwezwi ni hangei zwiṅwe ni ḓo gudisana. U khou swika eḓela ra a thi sokou laṱela zwanḓa nda nga thiyo khazwo, ndi sapota muthu wanga. Zwino hezwi o eḓela houḽa u ḓo ḓa nga nṱha, a tshi ḓa nga nṱha hu na mushumo une wa khou shumiwa wa vhathu vhavhili. Hoyo mushumo une wa khou shumiwa a u sokou shumiwa nga houḽa fhedzi, wa tonga u zwithu wa sokou thetshelesa uri kha vha ite vha fhedze, hai wa tonga a hu na ndavha nazwo. Hu na mushumo hafha, heyi bivhili ya bugu hafha ndo sokou i vhea, vha khou vhona i khou muva i bugu, zwi amba uri heyi bugu a ha tei unga heyi bugu heyi. Hezwi muṅwe ya nṱha u ḓo ya nṱha houḽa u ḓo zwi vhona, haḽo ḓuvha u ḓo ṱangana nazwo zwine nda khou mu vhudza. Houḽa a tshi ya nṱha kha ntsedze, nṋe ndi thi hoiwi ndi funesaho zwone zwezwo, ndi funa u amba ho ntsedza nga ha vhoni nṋe musadzi muhulu ndi khazwo na nga matsheloni ndo vutshela. Hezwi a tshi ya nṱha ene ho vhuya o tshe u khou vhona muvhili wawe zwavhuḓi, thi ri a tshi ya nṱha musapota a ye matungo, a ye matungo ono mu vhona makhadzi a tshi dzhaiva, u khou vhuya vhona a tshi shona muthu, na ene a songo shona muthu na musi a sa koni u dzhaiva. Heyi dzhaivi ya vhathu vhavhili ri a gudisana. Houḽa a tshi ya nṱha nṋe ndi kha ndi ngomu, ndi ngomu. Houḽa a tshi ya nṱha nṋe ndi ngomu, nda mbo ḓi vhea tshanḓa nṱha hawe. Tsha thoma mushumo u khou ya phanḓa, nda vhea tsha vhuvhili ndi khou sapota thi ri zwino ḓuvha ḽo thoma a nga si khuze thi u ṅwana ndi lo thoma u ḓo vha a khou phosa u vhavha, a zwi nga dzuli zwi tshi vhavha. Matshelo a si vho ḓo ri na thi tsha dovha, nahone nṋe ndi khou paka thundu dzanga ndi khou ṱuwa hayani ngori ndi khou pfesa u vhavha. U ḓo pfa u vhavha luthihi fhedzi, ḽa vhuraru na ḽa vhuṋa u ḓo nkhaḓa, u ḓo ri vhaḽa mufumakadzi vha gai, ngori zwi ḓo vha zwi tshi vho tshimbilisa zwone. Zwino ndi a konḓelela zwithu zwanga, ene u khou maliwa tshilimo u ḓo vha u khou bvisa luṅwe, a mbo ḓi ri kha vha imele nṱha nyana, vha tshi imela nṱha khana dzi tshi vha dzi vha dzo ṱangana hu na maḓi a fhumule biko, murumba o ṱambele tshanḓa. Hezwi ri tshi fhedza havhaḽa vha tshi tsa, ri a dzhia dziṅwe thavhula ṱhukhu, thi hu na thavhula khulwane, hu funa u vha na iṅwe thavhula, ra phumulana zwavhuḓi. Ri khou itelani? Havhaḽa vha munna ha sokou pfhi nda, vha mbo ḓi ambara tshiḽa tshikhindi ketshi nda, vha khou ya ngei nnḓa. Khumba yo tshimbila i tshi tala hoṱhe. A thi ri afha fhethu ri kha uyu mushumo na zwithu zwine zwa ḓo bva na. Hezwiḽa zwithu zwine zwa ḓo bva u ḓo zwi pfa zwi tshi ḓa. Vha ḓo hweliwa a omelele a vha sapotela tshoṱhe. Vha tshi hweliwa a hweliwe navho. A songo nga ene a zwi pfi zwo ri na zwithu zwine zwa khou itea. Zwino hezwi ono fhumula a thavhula hedzi dzi funa u kiḽiniwa dzi funa u kuvhiwa a i rengiwi nthihi ngori a thi ri mushumo wa tou nanguwo pfi lini. Habe ḓuvha ḽa thoma u ḓo vha kha ḓi zwi funesa na ḽa vhuvhili na ḽa vhuraru u ḓo vha kha ḓi zwi funesa ende a u haniwi. A u dzuli u tshi sokou amba vhuḓaḓa ḓuvha na ḓuvha ṱhaha yanga i khou rema. A tshi vhuya ṋamusi ṋamusi ndi na zwikhundu. A tshi vhuya matshelo ṋamusi nga hafha zwiti ndi na mulenzhe mulenzhe na hafha zwi a ṱumana na vhathu. Ndi mulenzhe vhone vha u imisa u khani vhone vha ita zwine vha khou nyaga u ita. A zwi ṱumekani hu na zwithu zwi sa ṱumani. Vha sokou vha tshi ndi uri ngoho ndi na mulenzhe vha khou amba mulenzhe une vhone vha tshi ri i houḽa mulenzhe a u nga kwamiwi na nga muthu houḽa muthu u khou ḓa hafha vhukati havho mara vha ḓo amba mulenzhe ṅwaha wa vhuya wa fhela vha khou ri uḽa munna a ite mini. Ende ndi maḓuvhani ndi dzula ndo vhudza muthu wanga ano maḓuvha thi ri na dzi founu vha tshi tou ndumelisa ḽo sala hani ndo mungana robotho dzo tswuka ndi khou borea luṅwe ndi khou boreesa ndi khou vha ndi khou zwi ḓivha zwori havhaḽa vha songo vhuya vha na muhumbulo uri hu na zwithu zwine nṋe nda khou swika ndi tshi zwi ita thi ene o no dzula o vha vhudza zwino hangeini muḓini ene u ḓo fhaṱutshedziwa na nga ṅwana we a tshi fhaṱutshedziwa na nga thumbu vho ri nṋe tshalala na vhone ndi uri hoyu munna ya nengisa a si zwa madimoni izwo hu na munna no nengisa kana u khou tea alamela thumbu yawe ene a vho ri ene ndi uri thumbu ya vhuya ya ri 9 months a si tshalala naye zwi hone fhethu izwo. Zwino hone hezwi ono vha na ṅwana heyi kereke ndi a i ḓivha nṋe muadzinga wanga vha tshi dzhena yone ndi tou i ḓivha zwavhuḓi vhuḓi zwori hezwi u na ṅwana a u yi nḓuni hangei ya munna u na ṅwana mara vhoi a songo fareledziwa miṅwaha mingana ngana ya vhuya ya fhela u sokou ḓipfi ndi uri ndi mudzadze. Nṋe muadzinga wanga i ho vha hu na nnḓu ino tou shuliwa nga matoko vha tshi khou nyaga u ḓi eḓela na munna wavho ngori tshizwiḽa zwithu munna na ene o vha a khou ya na shango vha mbo ḓi ri kumba ṅwana vha ima naye nnḓa mazwale wanga vha ri vho no kumba ṅwana vha ya pfi vha ri ndi khou ya hangei nḓuni kamara hangei nḓuni vha khou amba nḓuni ya munna hangei vha ri mulandu vha tshi hangei nḓuni ya munna vha hai hafha thi tsha eḓela na zwigalane na zwigalane hafha zwi nga vha zwo ḓa na matoko vha mbo ḓi ri kumbu kumbu ṅwana vha biela nḓuni vha vha si khou tou ṱoḓea nḓuni yavho muthu. Zwino arali zwi sa tou pfi mini ṅwana a songo lindedzeswa ngori vhana vha ano maḓuvha vhaṱhanga vha ano maḓuvha vha funesa u lala na vhasadzi hone. Hezwi hoyu a tshi kha ḓi fhedza miṅwaha mivhili ya nḓuni u ḓo vha u khou tshinyiwa tsha bala u ḓo hoyu a tshi bva u ḓo vhona tshete ṱhanu dzo sikiwaho. Zwino honouḽa ṅwana waṋu ngori ni a mu funesa no mu hwalela na ini manzhi hezwi ni tshi ḓa hafha mbeteni u eḓela hafha vhukati ha mme na khotsi khotsi vha nga hafha mme vha nga hafha uyu ṅwana o eḓela hafha vhukati khotsi vho vha tshi ri ndi ise tshanḓa kha mufumakadzi tshi khou guma nga lutshetshe avha vho mme vha tshi ri vho ndi ya fara muthu wanga tshi guma nga lutshetshe hoyu ṅwana hoyu o eḓela hafha vhukati muthu muṅwe na muṅwe ya nyolowa a tshi onyolowa a tshi ri mulenzhe u khou guma nga mboma ya khotsi vhusiku khofhe dzo fara vhone vha tshi karuwa ṅwana u khou tambisa ṱikinini ya khotsi u khou eḓelela mini mbeteni khotsi vha ḓo karuwa ngori thi vha khou ri mungana u khou vha ṱoḓa vha tshi karuwa wa wana ndi ṅwana u khou tambisa u khou ṱoḓa mini ṅwana mbeteni vhone a tshi onyolowa ṅwana u guma nga hanefha ha mme vhone vha vha khou pfa unga ndi tshanḓa tsha munna vha tshi vuwa ṅwana u fara ṅwana kha eḓele fhasi u lala fhasi ṅwana a tshi vuwa nṋe nda eḓela na muthu wanga mbeteni ṅwana a tshi lila a tshi ṅaa nda vuwa nda ya nda mu mamisa ende a u kaliwi uri ni eḓeliwa nga tshifhinga ḓe musidzana na musi hu tshi khou bikiwa khali ya litshiwa ra ḓo thupha dindini vhuswa ra thoma ra ya ra fhedzisa tshifhinga. Thi hu na vhomazwale wawe afha vhomazwale wawe vha wana a siho houḽa ṅwana wawe munna wawe o vhuya vha vhona nḓuni yone si tsha vhuiwa khali i khou khakhara kha vha fhedzise ngori houḽa o vhuya a na ḓora o humbula muthu wawe a hu no pfi ndi kha ḓi fhedzisa washini we ndi ri ḓo sala ri ḓo thoma ra ndi zwithu zwa minete hezwiḽa na tou swika na vula fhedzi a ri hwa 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 a shela na ini ni ḓo bva ni tshi penya ni tshi re vhasadzi vho shenuluwa ngori a vha tendi u shelwa nga vhanna vhavho. U wina munna si zwiṅwe zwithu zwingafhani ndi uri lwelani uri ni mu ṋee a fure munna a fura na mbilu yawe u ḓo dzula fhasi a sathu u bva thi ndi khou vha vhudza nṋe ri na nṋe ndo bubelana na musadzi weekend thi ngo vha sia bolani mara brostina ndo no ḽi shulula ndo no hamula Zwi shela mabendere a ri thoma ri rwa mungana. Hezwi ri tshi hwa nṋe vhathu nṋe ndi khou ita vhuṱali uri no bva u wana musidzana a nga ḓo tambisa drosi na ndi ḓo konḓa u ima. Zwino vhone vha khou ḓilengisa ngori houḽa munna vha ḓo mu litsha bva kana o vha ṱoḓa vha ri a ndi ṱoḓa kana ri ḓo zwi vhona nga madekwana ha nga lindeli zwa madekwana. Muhumbulo wa muthu wa munna wa humbula musadzi zwezwo u khou nyaga zwezwo. Hezwi zwa madekwana ndi zwiṅwe vha ḓo wana a tshi vhuya a ḓi eḓelela sedza thungo a sa tsha vha na ndavha na vhone. Vhone vha tshi amba ri ndo neta a khou ḓi vhonisa khole o i pfa ngei nnḓa ende o wana vha no imisa milenzhe vha sangi nṋe na vhone vhane mini vha tshi ita vha tonga vha khou nyaga u shavha vha tshi ita tshifhaṱo tsho vho nzwinzwimala vha nga mvula i tshi khou nyaga u bvuma. Hu khou ṱoḓiwa hangeini hu tshi khou takaliwa ni tshi amba zwoṱhe ni mukhuze ende ni tende u khuziwa a si pfa unga ṅwana a thu laliwa. Ri khou mu vhudza hanefha riṋe vhasadzi vhahulu ri na miṅwaha minzhi. Ee, hu a khuziwa nda ri mungana zwa mulovha zwi ngi zwa ṋamusi ende na ini ni mukhuze a tshi dzinginyeaho ṅwana a songo sokou ita ni sa mukhoḓi ni tshi khoḓa vha ḓakani. U ya khuzwa a mukhuze a khuze a ri ṋamusi zwa mulovha zwi ngi zwa lini lini. Munna a kaliwi o no kwata ene a vho musemari no nda tshi luvheleli nga vha ndi tshi luvhelela mini tshithu tshe tsha tshipfufhi ndi tshi ri tsho ṱomowa. Ene u khou zwi amba o kwata matshelo a tshi kwatuluwa hetshiḽa tshithu tshino u ḓo tshi ṱoḓa na ḓuvha na ḽithihi. A thi ambi zwithu zwa nḓuni yanga, a thi ambi zwithu zwa vhurukuni ya munna wanga, kana ndo wana tshanḓa tshetshi ndi ya konḓelela, kana ndo wana gunwe ndi ya konḓelela, kana ndo wana munwanwana ndi munwanwana wanga gunwe langa ḽeḽi ndi to sendelela uri zwi swikelele nṋe muṋe. Mara o no pfa vha vhasadzi vho netaho vha tshi ri ndi ri vhanga na nṋe ro rano maanḓa u fhela ndi vha bvise maṱudzi. Hezwi zwo vhone vha thoma na mukala wavho ṋamusi a si zwone. Vha vhona uḽa munna a tshi vhuya a dzula sofani a hone a hango lala na muṅwe yo to tshaya. Heiḽa miṅwaha ye ra zwi zwe ra vha ri tshi itisa zwone kale zwo pfuluwa. Ano maḓuvha ndi kale u to kwama vho nda pfa ndi tshi gogoniwa uri ndo gogoniwa nga tshithu vhutshilo ha ya phanḓa. Havhaḽa muthu vho neta vhone vha wana muṱhannga vha ḓo sheliwa maḓi ngori haḽa maanḓa e vha vha nao ha tsha lingana na muṱhannga o lingana naho mukala wavho ndi ngazwo a tshi ita lusialala a si tsha kona ḽa thene. Zwino vhone vha khou ṱoḓa ḽa thene vha ḓo lu kona. Haleluya. Kho yo konḓelela munna wawe a mufune. Munna o ya funiwa vha ḓivha zwori munna anga vha dina vha pfa tshi munyala vhone ende vha sa shandukise ngori na zwithu zwi sa shandukise. Munna wawe a mufune a mufune a mu ṋee zwine a khou zwi ṱoḓa nga tshifhinga hu si na u amba uri vho baleliwa nthengela tshienda ṅwedzi wo fhela a vha dzima hafha. Na ḓuvha na ḽithihi na musi ndo to kwata a thi gonyi mbete na thaithi. Na ḓuvha na ḽithihi na musi ndo to kwata a thi takadzi munna ngo tsa nṱha mbete arali a tshi pfa vhudzhavhu nṋe ndo lala fhasi. Na ḓuvha na ḽithihi nangwe ndo kwata a thi eḓeli na zwiambaro hafha mbeteni a hu dzheni zwiambaro nṋe dzi ḓiresi a i gonyi mbete i to vhewa nga hafha tsini uri u tshi